Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije o velikanima kroz istoriju. U ovom izdanju selimo se u Prilepac kod Novog Brda i tu započinjemo priču o knezu Lazaru. Knez Lazar, sin Pripca Hrebeljanovića, velikog sluge na dvoru Dušana Silnog, rodio se u Priljepcu kod Novog Brda i još u ranoj mladosti postao dvorski službenik, prvo na Dušanovom, a potom i na Uroševom dvoru. U Uroševoj službi je ostao do 1365. godine, kada je Uroš za savladara dobio Vukašina Mrnjavčevića. Od te godine Lazar se javlja kao jedan od 15 velikaša koji su se osamostalili na teritoriji nekadašnjeg Dušanovog carstva. Prema zapisima iz tog doba imao je oblast i u okolini rudnika. Od tada nosi titulu kneza, a ona je glasila Stefan Lazar, knez i samodržavni gospodin Srba i Podunavlja i Primorja. Bio je oženjen Milicom, kćerkom kneza Vratka, koja je bila od Nemanjićke loze po Vukanu, sinu Stefana Nemanje. Učestvovao je u građanskom ratu koji je podelio Srpsko carstvo nakon smrti Dušana Silnog i iz njega, nakon rasapa velikog župana Nikole Altomanovića, izašao kao najmoćniji velikaš. Za prestolno mesto izabrao je Kruševac, gde je sagradio jako utvrđenje. Odrekao se prava na srpski presto u korist Tvrtka I, iako je na njega imao pravo, zahvaljujući krvnim vezama svoje supruge Milice sa lozom Nemanjića. Država kneza Lazara prostirala se između tokova Save i Dunava na severu, Timoka na istoku, Drine na zapadu i Biničke reke na jugu. Zaslužan je za skidanje anateme koja je na srpsku crkvu bacila Carigradska patrijaršija, kao i za konačno izmirenje dveju crkava. Uopšte uzev, knez Lazar je imao najveću podršku od srpske crkve i od svih velikaša toga vremena. Toliko da ga je sama crkva smatrala nosiocem kontinuiteta vlasti potekle od Nemanjića i nezvaničnim naslednikom carske krune. Otud je u narodnoj epici i predanju Lazar češće pominjan kao car nego kao knez. Među prvima je uvideo opasnost od najezde Osmanlija i porazio ih je u 2 navrata. Prvo na Dubravici kod Paraćina, a zatim na Pločniku. Treći sudar sa njima, na Vidovdan 1389. godine, pokazao se kao koban po njega. Poginuo je u samoj bici, prema jednoj verziji, a prema drugoj zarobljen i pogubljen po Bojazitovom naređenju. Ta njegova mučenička smrt uvela ga je ne samo u red svetaca, već i među omiljene srpske istorijske ličnosti. To bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Do gledanja.